Цигахь суна гинарг чӀогӀа къизалла яра нахана цара, чӀогӀа вон хӀума дара гина. Цара иштта музей хьайиллина иштта дика хета суна, хӀунда аьлча нахана гайта, тӀаккха иштта бераш жима долчу дуьйна дӀа, царна и коьрта чу ца диллича, вон хӀун ду, дика хӀун ду, вон хӀун дац, дика хӀун дац. И коьрта чу ца диллича, тӀаккха иштта кхетар бац. Эцце диган иштта. Коьрта чу а диллина, и хӀума дика хӀума дац хьуна, иштта мел дерг дӀадийча, кхоьга ма дийцара. ТӀаккха иштта кхетар бу, вон хӀун ду, дика хӀун ду. Суна дика хета тхо цига дахана, хӀинцачул тӀаьхьа суна цигахь гинарг соьга кхин дицдалур дац ден. Цул хьалха соьга цхьаммо дийцинчу хенахь, цигахь нах байъина аьлла, со кхин цец а ца йолура, но цига дӀа а кхаьччина суна оцу байъина берашна тӀехь хӀумаш гинчу хенахь, суна сразу вон хьал хилира, соьга и ца лалура. Со газ камера чу яьллачу хенахь цхьа минотана со церан меттана хӀоттийнера ас, и чӀогӀа ирча хӀума дара. Ша цига дӀа а вахана, уьш шен бӀаьргашна ца гича бен хуур дац цигахь муха дара. Соьга и бераш суьйцуш ла ца лора, цара бӀаьргаш чохь гуш дара, цара хала дахар хилий, Далла тӀе ма доуьйту. Со-м ца кхета, и санна долу хӀума муха далур ду дийначу адамийн тӀехь. Суна-м чӀогӀа хала хетта, и хӀума гина, и хӀума цара дина хезча. И тхайн кегийрнаш концентрационный лагере буьллучу хенахь тхан Ӏалашо яра. Цкъа делахь царна дуьненан юкъара истори йовзийта. ХӀокху ма-биллина хенахь, хьо хьайн даймахкахь Ӏаш валахь, кхечу махка вахаза а ца Ӏа, кхин къам довзаза а ца Ӏа. Хьуна хьайн къам доккха хӀума хетар, ахь цунах дозалла дар, иза чӀогӀа хаза ду, но кхечу къоман ахь и санна йолу бакъо ца лахь, хьуна кхин къам хьайн лахара а хетахь, цунах хуьлуш дерг и нийса доций вайна оцу историо гойту. Мича меттехь тӀом хиллехь, цунах дакъа ца кхочуш, вай ца дуьсий, масала, хӀокху тӀамехь вайна хила болу пайда а хаьа вайна, цу кертахь лаьтташ йолчу вагонаш санна йолу вагонаш чу а даьхкина, долу къам Сибре дӀа а дигна, вайна тӀехь дина долу Ӏазап хаьа вайна. Суна чӀогӀа хазахетара, цу кегийчара сайга хаттар дича, вай хӀунда яц и санна йолу музей аьлла.